Salam. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Selamat hari Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluh dua hon dung tirintatis. Nomor lapatan hasi tulusadan ni debata. Do topik manadikon yang niroha jala mangihuton dalan apa tason. Tapuka maparminggota marid de mahita siya bukede nomor 577 ayat seda 1 tolu. Puji Tuhan di bata, haleluya, aleluya naik, haleluya, nang suruh-suruhani. Mari hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbardia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardala disi, alay anggo halak parjahat tarsulad di do disi. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala para siroha na sumurung. Di pangidoroham na mangulu jala martua hamisogot
nungaragam dalan na dibain ho manungguli rohanami, asa utadahami hatuaw sugot. Dibahanihu pasirap pami ma nuaing rohanami mangidusian ho, sa lehon matodim na ba dia itu hami, asa porseya hami di holong ni roham di hami. Sa hutangyon hami masuaram, na mga apoy hami ditiki para si rohaon nuaing, asa sapang hami tuang uluan, na pinaradem di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Nehon ni Jehovah de Batam diho, pati panopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakuk, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita siya Tuhan de bata. Ali Tuhan de bata, saya pargugoi mahami, mangulaon na humbarto patikmi. Amin. Mari di mahita. Di
tatopoti madosata di julo ni Tuhata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama prasiroha, dang lomoro ham midahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana, ido di pangidoroham. Alani i ubain hu pangidohami, saya sudah tima toru-torum, asa unang mangunai betuhami, saya sesa sudedo sanami, asa mangulu hami di bagasan asin roham. Saya pargugoy mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabaga ni debata taringot dua sesan ni dosata. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Dala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alaidada hola taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madidebatana di gijang. Amin. Mari dimahita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana nienet sian Johannes biduonom memukai sian ayat 50 sada 1 ayat 50 lalu tajahama marsika sorin ahu doroti na mangulu natua sian banua gijangi
manangisa na mangatur rotion, ido mangulu sa liling-liling na, yaroti silehonon ni bahen hanguluan ni Portibion, ima dagiku. Jadi di dok Yesus matu nasida, tutu si tutudo hatakot tuhamu, tuna so dapot tamu hanguluani, molo so dipangan hamu, daging ni anak ni jolmai, jala so diinum hamu, mudarna. Ay si panganon natutudo dagiku, jala si inumon natutudo mudarhu. Songon parsuru ni ama si pangului diau, gabi mangulu au marhite-hite amai, songon ima mangulu marhite-hite au, na mangaton au. Ima sahatna, mertua doakan atau mangion hata ni debata jalan peopsa. Amin. Mari demahita. Hatidakon ma haporsiaw tai, songon na ni hatidakon ni dongata sa haporsiadaon, di sa dok Portibion, rap mahitaman dok, au porsea, ide bata jahuba, ido ama pargugo naso tudusan, nato mo palangi dohtano, au porsea, Yesus Kristus, anak ni de bata jahuba nasa sarai, imana ng tubuon ni si Maria, nagabi-gabi siya dia andorang suabubuan ilu tuhata na tumaw na bernit di pangumuman ni status nama terpajal lo ibana di hau penursinam na tua itu penuturo utama namula mengulu di hari patuduhon nama naik tu surgo lahu tutu siamun dapat jahuba amanai pergugu masa tudusani di sima ibana pemula sutu tanah mengungihat au porsea so di propadia jaladon sejauhi anda badia uria kata setiap badia doa biasa dosa doa biasa mendo ulu sudah doa yang luar nasura sudah. Amin. Tabigima edde puji-pujian sian kor inahanna diuduti kor ama partukuan.
Tikting namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 10 walu Agustus 2024. Parjolo, dakdanak nasorang. Di basa-basahon tuhatado di keluarga Johannes L. Huta Barat SP Boru Sianipar. Sara dakdanak bawa na di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2024. Inganan nasida di Komplek Mandala Asri Beonom, Harjamukti Cimanggis Depok, Manangwik 12. Paduahon, ruas natamba. Tajalodo gabe ruas di Huriata, Ima Murni Deliana Boru Sirait, tanggungani keluarga NM Pandiangan ST, Boru Limbong SP Maringanan di Perum, Malaka Terase nomor 20 Walu, Kelurahan Munjul, Kecamatan Cipayung, Manangwik, Opat. Patuluhon, ruas Parguru. Sadarion, Tajalodo, gabe ruas Parguru, Ima keluarga Eksaudio Anugrah Gultom, Jolanda Helsi. Maringanan di Pondok Rangon, Manangwik, 2. Paupaton, Ruhut Parmahanion, Pamacangon, Manang RPP. Mamuka Sadarion, Honaruhut, Parmahanion, Pamacangondo, Pania Margaret, Frederika Boru Simatupang, Alamar Bagas, Sopangantoyon, Ni Huria. Maringanan di Jalan Haji Bain, RT 005, 06, Lapangan Tembak, Manangwik, Pitu. Palimahon, Partangyangan Wik. Hari Selasa, tanggal 20 Agustus 2024, Patupaon di Huriado, Partangyangan Wik Sada, Sahatu Wik 12, di Gareja Dohot Live Streaming, masuk pukul 10 Sia Wip, nama Jabui, Ima Ruas Wik Sia. Paunomon, Dewan Koinonia. Wisata rohani Dohot Bakti Sosial Kurina Teresia. Mamuka hari Selasa, Sahatu hari Sabtu, tanggal 20 Sahatu, tanggal 24 Agustus 2024, Borhato Punguan Ina Teresia Patupahon Wisata Rohani, Dohot Bakti Sosial Tupulo Samosir. Nadi Uluhoni Pendeta Ririn Mayerlina Boru Sinurat STH. Papituon Dewan Diakonia, Seksi Sosial. Tabuan ma di Tangyangta akar ruas ni Huria na di bagasan Parsahiton songon naung tarsurat titik tingta. Pawaluhon, Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Mamuka Minggu 21 Juli 2024,
sahat tu tanggal 10 Agustus 2024, ima penerimaan Pargulu Malua tahun ajaran 2024-2025, dibuan ma fotokopi akta lahir, surat tardidi, dohot surat pengantar sian Sintuawik, jala di pasahat ma tu sekretaris Huria. Laos di Patupa Huria do pertemuan Parjolo Parguru Malua, rap dohot natoras di hari Minggu, tanggal 1 September 2024. Masuk pukul 10.04 WIB, maringanan di gereja. Pasiahon buah-buah. Pinabotohon tu sude punguan kur, asa unang memakai GSM Gloria lantai sada di hari Minggu pagi, lau latihan manang pemanasan kur, domu tu angka persiapan permingguan ianak kota sekolah minggu. Hombar tu program kerjani Huria tahun 2024, marhite tiktingon, pinangido tu sude ruasni Huria asa tapasahat B, pelian tahun tu Huria manang tu sintua wekna B. Pasapuluan, panitia tahun oikumene inklusif, pesta gotilon, HUT HKBP 45 tahun 2024. Hari Rabu tanggal 21 Agustus 2024, Patu Paundo, rapot koordinator panitia, masuk pukul 10 siawib, maringanan di konsistori, Laos Tiktingon ma nagabe undangan tu sude koordinator asareta dohot mandohoti rapoti. Hari Minggu, tanggal 1 September 2024, dung sidung permingguan pukul 10 WIB, Patu Paun ni panitiado pasahaton lukisan dohot karikatur tu ruas naung mamesan maringanan di gereja. Akagor naung pasahaton donasi spontanitas panitia tahun okumene inklusif pesta gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia pesta gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun okumene inklusif 2024 boima tajaha di tiktingta. Songonima tikting di mingguta sadarion akad tikting namang ikut boima tajahat natar surat tiwarta jemaat. Lihat. Tabegema de puji-pujian sian kur wik 10 sada. Suara
Mari demahita tapasa ma pilia sedaa sedewi. Tu palingkan
ini debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata-hata ni debata di hita di minggu pasapuluh 2 hondung Trinitatis imana tersurat di buku Poda bidusia ayat sada tolhastu ayat onom songonoma didok disi nunga di pajongjong hapis tarani jabuna jalan nunga di dak-dak tiangna batu si pitu-pitui nunga dipotongi pinahanna pamuean jala di papang anggurna nunga huhut dipadiri mejana nunga disuruh suru anna boru-boru manggok konjol ma di atas betul-betul nih hutai manangisi na tobok Roma ibana tuson tuganup na hurang roha hata na songonon Roma hamu pangakamu masian rotiku jala inum hamusian anggur nahu papangi tadikon hamuma akka naneang roha asa mangulu hamu jala ihut-ihut hamuma dalan hapat tason ido yanggo sahat ni turbuki hamu kadongan nangina holongan di bagasan Kristus Yesus topet di hari natuari 17 Agustus 2024 marumur 70 tahun ma negarata dung merdeka. Alane i tamado upasatami tabenami molo hudok Indonesia merdeka alusta merdeka merdeka merdeka. Alai molo songon na hapi tangan na modum na budari unang pola di bais songon da. Alai molodang hapi tangan nana budari tiki modum alamarni bibana sarana boy ma di bais songonon. Jadi molo huberingan nodang di bais songonon berarti na hapi mana budari tangan na. Ima tedana te. Tabereng majuati na lebih semangat doa ka na lansia daripada kana solansia. Tates majo. Indonesia merdeka. Dua ni mak dangadong nahapi-hapi. Amanginang molo didok merdeka totudak kolan hata merdeka. Ikon memang sian rohado laho mewujudkan dan menjadikan kita adalah bangsa yang merdeka karena kita sudah ikut dicerdaskan. Molo didok ikut dicerdaskan dada holan alana sikola ibana satibo-tibona. Songon editaya te. Gugu pemasari arian nang bodari lau kolahon geleki nina. Jadi dang itap ni i naneng dohonon kita ikut dicerdaskan. Daku boto jagu hidu molo 17 Agustus hira dapo ibana unok ni jamitai hobartu 17 Agustusi di minggu isarana tanggal 10 Mai. Olodo pas topet hari minggu ibana 17 Agustus. Olodo isarana tanggal 10 sia ibana nang bohape unok na ima taringot tu bagaimanakah sebenarnya jika negara itu umat itu dikatakan umat yang merdeka. Jadi mono didok bahwa salah satu perwujudan na ikon diulahon bangsa Indonesia, na ikon mencerdaskan kehidupan bangsa, nunga tutu tahe hita gabe halak na cerdas, dihata Batak dan apala adong apit langsung mandok cerdas. Holani di patumutomu mahatai didok mahalak namar bisuk. Molodung didok halak namar bisuk atau cerdas ini ikon masuk maibana tutolu kecerdasan. Nah parjolo ikon cerdas maibana secara emosional, cerdas secara intelektual, los cerdas mamusaibana secara spiritual. Nah tuluma ikon moloak kapad di psikologi di son, atik buhadong jurusan psikologi, headora
sian hatania ka psikolog madokon, kunci kesuksesan adalah 80% dari kecerdasan emosional. Aladong do parumain ni amang si Tedison, iwo to dorai, alamarata bata kaholo dorang takupi bana taringo tu hatakon. 80% kunci kesuksesan itu adalah kecerdasan emosional, 20% lagi apa? Intelektual, la studia ma spiritual. Yang mau saya sampaikan itu menurut para ahli, menurut pendeta Ririn Mayerlina Borusinurat, marasing do, ikut jumolo do spiritual, gabeda sorna, asa boy ibana dapuk na dua nai, emosional dohot intelektual. Senjau budu sudei, alai taida manuaing, piga-piga hali maau patorakon, di masa-masa nuaingon na masa, bahwa banyak orang tentang pendidikan agama Kristen dialihkan orang tua dari tugasnya menjadi tugas guru sekolah minggu manang padita manang isema pangula di huriai. Kita perhatikan namang inang. Adakah katekismus di rumah kita? Parsiberengan majo molo dilebung nama tanah manangin tanah. Adong lo katekismus, adong do di googlein natong. Iman wae ngalus, unang majo katekismus, adong do si pata par guru maluei, molo masuk ma alana dong titingkan, sadario ma penutupan taringo tu pelajar si di nanaing mendaftar ninna. Jadi masuk matong tahap kedua, pertemuan kedua par guru malua, alap tahap pertama ngani sinuru, nanti bawa bibel buku wende, Alkitab, katekismus, hohar doon. Tahap kedua, pertemuan kedua, puasa di suku manon, mana bibel sama buku endemu, ama alusna, ini enang ada di handphone teriner tuh. Namun sonari alus, baru suku mana sodong do bibel buku ende di jabung, alusna, saya adong do mandok, nggak ada di rumah kami inang, ima alusna. Jadi masih dohonon tarhona katekismus susuk kutu bagas tabi. Sugari bibel buku DPO lu suadombe. Seolah-olah itu tidak lagi diperlukan karena kecanggihan zaman ini. Artinya kalau kita gali kembali mencerdaskan kehidupan bangsa, aku boto atek narap dohita mandok membaca adalah jendela dunia ninna kan. Sianido boy botoon. Naringgas majaha molo Martin Luther mandok tangan kanan membaca Alkitab, tangan kiri membaca surat kabar. Alain waing nangapalalaku bei. Alana adong media sosial, marhite handphone, si tutudoi, alaida kaya dido tangan kanan handphone, tangan kiri koranin nadak kaya masa. Tapi itulah yang perlu untuk kita pegang sampai saat ini. Mencerdaskan kehidupan bangsa, ido muse di pasat Raja Salomo bartu jamita tadi bagasan tikyon, na unok nasian hatani di bata, dipukama, nunga di pajongjong hapis tarani jabuna akan habis tarigi masuk na desi jalan nunga di dak tiangna didirikan tiang batu si pitu inin na buasai kopitu ala namang yuton halak Israel. Angka 7 adalah angka kesempurnaan. Losita mandok molo salam mandasor sehingga luhutan. Kalau kita betul-betul tahu dasarnya, maka kita akan tahu untuk bagaimana mendirikan dengan sesuatu yang kokoh supaya kita bisa menjadi orang cerdas. Alai dang songon nanido nahatai ya te burjutobukin na. Olo dohamu teh mandoi burjutobuk doinna kan? Burju di mana? Burju inna kan? Alai bohamu se tubuk ini kan tidak berpengalaman namang inang. Jadi olo do boy dapok na dison. Isarana ana yang sido hononna, ale makatau dang boy bana. Dangi udang ngolon sebatasi. Holania tidak pernah melatih dirinya untuk mau melatih emosionalnya. Marsaor do anak asing, melatih emosional marasing do melatih emosi ya beda deh. Ulati maju emosi kumuruk-muruk maju tu mataku dang songonia te. Tetapi betul-betul mau berkarya marsaur dot akka humaliang asa unang nidok burjutobuk tidak berpengalaman sama sekali. Jadi Holland di mana binoto naik down. Tetapi dia terus mau belajar,
marguru terus ibana di pardalanan ni ngoluna. Dangbe songon hata nama dok isarana ijuk ni para-para hotang di perlabian. Nabisuk na punah hata na oto tu panggadisan nina. Beta tusan beta hinat to. Ale dang diboto ibana giahan nang si bayano disan. Hape lau tu dia do nang digadis ibana. Alaniaha karena keterbatasan kemampuan. Untuk apa orang menyekolahkan sampai setinggi-tingginya Manginang? Apakah hanya untuk sebatas pintar? Tidak. Makanya dang apalalas rohakku moluadong misalnya hala, gak ada keterbatasan dari anak. Alai dimain homeschooling. Dang nagabe husalau nadong homeschooling itu sangat berguna untuk beberapa orang. Tapi kalau misalnya dia tidak ada gangguan apapun, dimain mah homeschooling agak asing do pakilala aku. Mungkin satu do hita na tujawui mana ro pangajari i homeschooling molo na tua olo don non udok songoni olo ma di WA do inang jamita munakin homeschooling ina usetu bahkan alamar hata Inggris songoni. Jadi memang perlu ada parsaoran tua kahumaliang asalam tabba parbinotoanna alimolo tabba do parsaoran muna dang tabba parbinoto muna tumagom madang pola hamu di parsaorani. Madau masih ni lulu ima parsaoran na bui mabahin lam malok gitu kan lam marbisu kiba lam conok kiba tutuhan ini ya gunanya. Jadi omma unok na nang dohonon omongan orang bijak selalu didengar tetapi omongan orang bodoh akan membuat kita tertipu. Jadi ado unok namuse di dokma nunga di pajongjong hapis tarani jabuna. Jalanunga didak-dak tiang na batu si pitu-pitu ini na. Artinya ada kekokohan. Rumah yang bagus itu kalau secara pandangan kasat mata adalah rumah yang ruangannya tertata rapi. Dan bahkan isi dari rumah itu betul-betul hal-hal yang berharga. Barang-barang berharga. Nuwaing neng dohonon orang yang bijak itu pasti di dalam hatinya banyak sekali ilmu yang bisa kita katakan dia tempat pangalapan hapistaran. Jadi mararga situ tuduh hatana. Beda do amanginang molo halak jongjong makatai dang sudi sarupa. Molo adong isarana pensiun situa manang tadok ma isarana adong na pidde padita. Mandok hata mah di gedung sekolah minggu, saya dong doon di Patujolo mandok hata. Alaniaha, dang olan sebatas malo. Jadi adong parbinotoan na boy dibuat sian sudut misalnya adat, Alkitab, masyarakat. Jadi adong parbinotoan na biduat gabe boy do manang isi na tumangihon ditakuk mai gabe hapistaran ma di ibana. Ini orang-orang yang mau terus belajar semasa kehidupannya. Songon si Salomo. Dang olan itap ni molo ngagabi raja au. Tabunai ma Tuhan lao. Mamake akahamu raonon. Hasangaponon. Sonari matikikku. Upake ma otoritas. Lao gabi raja na otoriter. Daung. Alai dipake bana do habisu na sian di bata. Los ido dipakai di bata jumolo taringot tu nalaho gabe halak namar hapistaran. Ini artinya batu yang disusun tadi menjadi kokoh adalah satu pelajaran. Ahadona jumolo tak ajari tua kayanakon ditiki baru seorang ibana satu nama danda satu nasi kola ibana. Gudang dosongoni naing do Tuhan gelekon S1, S2, S3 ninna kan mulubui Tuhan profesor. Dake jumolo Tuhan gak bikin jol mana burju maon. Adong do nasongonon muse. Tuhan gak bijol mana burju ma. Mulu nga burju ibana la bohapen non boy do ibana mengatur bagaimana kondisi untuk mencari kecerdasan intelektual itu. Dan ini bisa didapatkan dengan sekolah-sekolah yang tinggi. Dang nama do molo sekolah nada ngapalatibo dang boy ibana mencapai 3 kecerdasan ini. Tidak juga. Tidak menjamin sekolah kita membuat kita cerdas secara emosional dan cerdas secara spiritual. Maka bangunlah mulai dari rumah. Dungi diuduti ma. Nunga dipotongi pinahan na pamuean. Jala dipapang anggurna. Nunga hut dipadiri mejana ninna.
Ini berlaku untuk orang-orang yang merasa dirinya selalu kurang dalam pemahaman. Molo mengakui bana disi, terus do diluluyon persiajaran. Daku boto atik nadong di humaliangta, nang pingamatua ibana terus do ibana sekolah. Daku boto atik nadong di humaliangta, nang pibana ngamatua, molo adong persauran isarana seminar, didapot to doi. Daku boto adong natabering di humaliangta, nang lamatua ibana, didapot to do akka persauran adat, dan ngolan itap ni asa gabi parhata ibana, manang nagabi da tua-tua hutai, manang nabuhamay, yang pasti karena dia rindu untuk selalu belajar. Pasti adong do di humaliangtai. Olo do gabi adong pamikiran niba, bangatalu iba na posoan. Harus ada seperti itu. Supaya apa? Terus belajar. Hidup ini terus belajar. Tidak ada satu orang pun bahkan rumah tangga yang mengatakan cukup Tuhan habis tarani dang adongi. Gari ada ikut terus doiba marsiajar hobar tuhatani di bata. Nungga di paradi sudei. Don molo didok pinahanna dipotongi pinahanna ninna dipapang anggurna ini makanan dan minuman. Pemikiran kita mungkin seperti orang yang sedang menjamu. Ya benar. Tapi yang mau dimaksud di sini adalah si panganon partodion. Bukan hanya dicekokin makanan yang bergizi. Tapi makanan yang bergizi itu martudu-tudu maon tuhatani di bata. Kalau kita mau sehat secara jasmani, tentu kita makan yang bergizi dan seimbang. Dan ngolan itap ni bergizi. Dungi muse molo naing gabe halak na burjumar roha. Molo diduk burjumar roha, ikon seimbang dotong. Ima ahana jinalona marhiti hatani di bata di parsauran parmingguan dohot akka parsauran Kristen nasing na hobar tu doktrin nanaung tajalo los boy mai seimbang dohot pangulaota kalau kita mau mengerjakan apa yang kita dengarkan. Mardosa dohalak mulo diboto na sitong alay dang diulahon. Mardosa dohalak diboto na tigor alay dang oloy ba na pajongjong hatigoran di humaliang na. Marisuang doluho na sudinay. Gak ada gunanya. Maka apa yang harus kita lakukan? Seperti seseorang yang sudah disuruh pembantunya perempuan menerima orang-orang di butul-butul ni hutainin na. Magokon ni Tuhan tuhita di bagasan tikion. Manang isi na tubuk yang tidak berpengalaman. Roma ibana tuson. Tuganup na hurangan roha hata ana songonon. Roma hamu. Pangak kamu masian rotiku, jala inum hamusian anggur nahu papanginin nah. Semua telah tersedia. Kebanyakan orang, motivator atau orang-orang yang mau membuat satu kecerdasan, sering sekali mengambil parbinotoani sian bibilta, sian Alkitab. Jauh dari itu semuanya. Siapa pendiri KFC? Tengok do tahe? Buasa boy gabi songoni sonari melejit kemajuan na. Napi tersukses do ibana sahali di bani mani diraci ibana KFC do akatopungi boy gabi songoni daw. Marulang-ulang lutongi. Terus dia belajar. Sedih do marsiajar. Tadok ma hatani di bata no mengajari i. Porsi ya mahita di situ dini Tuhan do na mengajari ibana asa terus ibana marguru marsiajar asa Jepang na bohado mabain sesuatu yang dapat disajikan dengan menarik dan enak. Menurut pada orang asing majusian gizina kan dang taboy manusia to doi torin na kan alay tayi dama lak songoni pe gumodang dohalak na mangalului apalagi tu si panganon tidak dana karena apa disajikan dengan menarik dungi na tobuk nakin do na hurangan roha di bahasa Ibrani dikatakan hasarlef artinya bahwa dia tidak berperilaku yang baik. Nahurangan roha mohon. Nahurangan roha naso mangulahon nahobar tuhatani di bata. Jadi ikut terus domar guru, ikut terus marsiajar. Dari manakah itu? Jadi wingok bawa pakku dangi. Olo do ningok-ingok dung nuaingon. Tikidak dana kiba. Kalau opungmu dulu, mana bisa kami dilihat duduk-duduk dung mula sikolain na. Manang ditikilau sikolai ba pinapudum-pudum songoni songo kamon ikon didungan tor dibuat doai ba disiram ibain na.
Badungo hoin na, alay nuay nga manginang. Buama di bayan akan ato restu yan akon na diba do koda. Bangun na, ina sali, dang dibigi. Bangun, ina mo kan? Tongdong nagdibigi, alay nga magkuling po duman ni. Tadda na, nga dungoy ba na sa sitong na namalas dotong. Napatuluhon, bangun, gugo mo dituktuhi. Rogi lang, ama, ina. Hapidang marnadungo. Ujung na boha, dibuka pintu ni kamar niyon. Ba dibuka pahian na di podumani. Di hadik tu kamar mandi setabi. Ba di pariri di si pakai air hangat. Oma, di pamenak-menak magiling na songoni losok rohana. Hape, iya na julo, ina bapak di ba mau se. Bah, toro disiram doa kila. Tono pe podumani. Nanganong masalah di mana pokoknya dungu mageleng naina. Jadi terkadang kita meninabubukkan anak seolah-olah kita yang mengemis supaya anak itu menjadi pintar. Bukan anak yang berjuang untuk menjadi pintar. Di mana masa perbedaan-perbedaan ini. Jadi disiram duduk air sengoni. Bah, moloau amanginang libur tak libur sarupa dulu di jamunami molo wingo tikidak dana. Makana suguhir roha. Molo ngamborngin songoni marsugo libur minereng majom. Wis tabunai omma partikian na loma noto ni banin na roha ma. Minereng ma jam 12 borngin. Roma bapak nih, Mbak. Ingat ya, walaupun libur mau nonton kau sampai jam 3 boleh, tapi ingat jam 5 ikut dungo inna kan. Olo do perang dunia di Jabu. Nia lu sama bapak nih, Mbak. Nasubuhi bimudo mi ba, odo libur niyo kadang aci. Iko beringon na do jam 5 iba bolang. Dungi di niutom mamardalan bakat songoni. Dungi muse iko beringon na sarapan. Kerjakan dulu apa yang bisa kau kerjakan. Kalau mau tidur lagi tidur. Torina dotong. Imani dok. Jadi dung nuaing nihila lamai. Marguna do tutu pangajarun niamong ni bayi. Meneng dungo jam 5 boi. Dungo jam 2 boi. Apalagi nembor Teresia. Cepi gitu he. Jam 2 do rai bor hati jam 2 pagi. Jam 2 enak. Badungo iba. Boi do dungo. Naik kondi hehe hala iba baru asa dungo. Olo do songoni molo masuk hari Minggu jepi iba marjamita. Alarm ni mata do parjolosian alarm ni handphone. Jam 4 do binain olo jam 3 iba ngau bolang si malolong ni basongoni. Artinya apa? Ada kesadaran bahwa itu penting buat kita. Jadi kita harus melatih diri kita. Riko do hapi na mengajari anak kon marhiti aka kedisiplinan disiplin mabain asa unang hurang rohai bana. Asa unang songon halak na burjuto boki bana. Tapi seperti orang yang berpengalaman. Terus mencari prestasinya dimanapun dia berada. Los boima didok songon poda bidu tolu ayat 10 tolu 114. Martua majol mana jupangan hapistaran dohot jolma pangalapar roha. Aidu menggan parbuena sian seri palakinina. Martua ma berbahagialah orang yang mendapatkan kepintaran. Pangalapar rohanina. Tusi do halak marpanukun. Jadi opuku diri puhalak duda tu amanginang. Ala daganu pahalak naneng marumah tangga roh tu Jabu. Jadi bingung mau tiki nomor do halakon ni naraku ma. Apa nama nukku do opung neng manguliau hirana konsilingon naraku. Apa na memang pengalapan roha. Bagaimana supaya orang terus belajar dari dia. Ini sangat perlu. Apalagi rumah tangga yang sekarang ini di kawasan kita ini bahaya sekali. Holan boratamu olodang binereng tiurniari. Mulak kamu nggak golak be. Ya aku nggak modum. Holan pajupang bohi ma ipe ya aku nggak modum di debahala. Apa yang harus kita lakukan? Maka harus ada yang betul-betul menjadi CCTV nih anakon mamerengi bana apa yang dikerjakan dalam aktivitasnya satu hari. Molodang marisuang doa ka arta nata lului. Dang marguna ya manginang. Gumodang do parsejarani nang bujalo siak kamu di pengalaman muna ditiki sermon parpuan, sermon lansia, aka persawaran na asing, binigima aka boha pengalaman muna, boha mengajari anakon itu sangat berharga juga bagi pendeta. Sangat-sangat berharga. Jadi maceta budo mulodong misalnya dibayan PA nih manang pertanyaan nih remaja do napusu bulung. Boy binigi sen sudi kalangan. Apa sebenarnya yang dibutuhkan orang tua dan apa yang dibutuhkan anak. Apa yang dibutuhkan oleh suami istri.
Unang niya kita. Olo songoni. Songon na uli idaon sa luar parumah tanggaon na apa di bagasan hancur. Gudak kidu songoni. Karena apa? Dang boy be pangalapar roha parumah tanggaon ni. Dang boy be jupang hapistaran di parumah tangga ni. Jadi bohado, mulailah dari sekarang sebelum semuanya terlambat. Mulailah dengan bersekutu bersama di rumah. Asa jupang hapistarani. Rap lau mabahin kesepakatan. Bohado mengajari anakon asa gabi anakon yang cerdas sampai kepada 3 tahap tadi. Emosional, intelektual dan spiritualnya. Unang mamanol soli hita di pudi. Dungso hasea anakoni. Unang mamanol soli di pudi. Dungso hasea na taula koni. Jadi ikko do marguru. Daku boto dah akan namar guru koron waeng. Ola sahali lo sallo tak do langsung boy yang mau tampil teh songonon. Sallo tak inna. Jadi di siro terjongjong. Jadi udah tido kor ina. Molo misalnya jongjong tanda-tanda mau pulang. Itu biasana. Tanda-tanda mau mula neng mula main roha makan. Habis molo lilikim mah disuruh guru lo jongjong marguru hirana marguru parpudi. Ol pakilan nalilingan olo di bagasar roha sama ni. Ape molo sinukut tuhamu ina rohaku dah nganong nasallo taon marguru. Geri-geri korodo guru tu sopran, mejo sopran, tuaka ina majo baru lau matu alto songoni nang kur partukuan. Artinya terus belajar, tidak cukup sampai di situ. Olodo misalnya molo talian ma kesempatan tuaka guru noengon bahado nakikur muna. Molo nilian songoni suku-sukun boy do alus nasida. Ah purang nakisongono bah sugari boy di ulakon di parmingguan jam 10 mungkin ubaga doi ina roha guru do pasti. Pasti ada sesuatu yang kurang dia rasa. Seolah-olah guru yang gagal HP daun. Itu milik bersama. Jadi harus membangun hal yang bagus juga untuk bersama. Gitu kan? Bahasa baju merahmu. Merdeka. Bahasa nama otaron. Merdeka merah putih. Nak saling melengkapi. Molo ina karena merah. Hami nak botarin kan. Itu. Jadi memang semangat kemerdekaan itu adalah untuk mencari supaya kita menjadi manusia yang berhikmat. Unang neang rohat tadi aka parbinotoan. Saya malo mahita mengajari aka yanakon. Molo adong di ama partukuan lobi hadi-hadi nai. Unang pola dilian tukor amas. Wek sapulu saya dari. Sapulu dari teh. Unang pola dilian. Alai dipangido mak. Kan ido kan. Dilului kan ido. Unang tupaholan lao majalo dang nai masuk niba habis tarani do masuk niba. Unang tupaholan na laho dilean denoni dilean hape dak kiai bana mangalului. Teruslah cari selama kita masih hidup diberikan Tuhan kesempatan hingga sampai saat ini. Marhapis taramahita songon topik ni minggu manadikon yang ni roha jalamang yuton dalan hapatason nasian Kristusi. Amin martangya kita. Mauliate rohanami di hoali di bata pardingan basa. Siak kodo parbino tuani. Siak kodo Tuhan hapis tarani. Lau siak kodo Tuhan boto on nami. Taringot tu saluhut namasa di gulmi ningulu nami. Pos rohanami Tuhan akka hasit tongan ni hatamdo. Napaluho kami mangatusi saluhut namasa di gulmi ningulu nami. Ajari hami Tuhan. Asa unang neang rohanami dia kapar binotuan ninang hapis tarani. Pos rohanami hodo mual ni saluhut. Ajari kami di pardalan na ningulu nami. Nahurang malo kami Tuhan. Lau mangyuton akatahim. Ali di bata amanami. Nungarap kami marsaur di bagasan obason. Hutang ko kami ma Tuhan. Dilas ni rohan ni keluarga. Ima keluarga J Huta Barat Borussia Nipar. Nang di basa-basa hokoda dana bawa tu keluarga nasida gabe ia nakon na hipas pamatang doho partodion nama danaki ajari natoras laho mangajari akan adumenggan mardongan hai pason ali Tuhan las rohanami martabar ruas ni huriam ima murni Deliana Borusirait tanggungan ni keluarga amang NM Pandiangan Boru Limbong gabe ruas na burju may bana Tuhan da jala di payuti utuho pardalanan ning uluna di bagasan pangaramotionmu songoninang ruas parguru ima ex audio
anugerah gultom manang Jolanda Helsi. Ali di bata amanami gudang do akan nanang si hobasan nami di bagasan sa minggon. Ima pertangyangan wik, pertangyangan parhalado do keluarga. Wisata rohani dohot bakti sosial nikor ina Teresia. Mamukas yan tanggal 20 saat 24 Agustus. Ramoti Tuhan di pardalanan. Asa sonang so ribu-ribuan na sida Tuhan nalau mangihuton ulaoni nanihuloni nang padita boru sinurat. Ali di bata manami songoni nang parsaoran sermon di punguan lansia manang senam. Songoni nang partangyangan remaja do naposo gulung nang aka program Dewan Diakoni. Marhite seksi sosial nama dulu dohot manangnya konak kana marsahit. Hutangnya kok kami matuhanak kana marsahiti amang igultom namurula ulak masuk tu rumah sakit Tuhan. Hale pos rohanami didongani ho amanami i. Songoni nang inang situmorang buru silaban. Ricardo Huta Barat nanuaing di rumah sakit dope. Ale Tuhan songoni nang amang padita ce harahap na di bagasan marubat jalan. Ajari Tuhan lau mangido hagogon na siyako saluta ka na marsail. Songoni nang amang kasi manjuntak nang mula siyan rumah sakit. Asiroham Tuhan. Hodo na maboto ahasahit di pamatang nasida. Hodo Tuhan na maboto haporluan ni akka keluarga. Dongani nasida Tuhan. Papos rohana Tuhan siyakodo hamamalumi. Laos hodo Tuhan patupahon waso halongangan. Lau mambolok ko na kasahit siyan pamatang nasida. Manang didiya penasida marubat na Bartolomeo ni Roham. Saysaw maha mamalumi sahat tu pamatang nasida. Ali di bata manami songoni nang seksi kesehatan na gano minggu patupahon ulaon na. Nalaho patupa pemeriksaan kesehatan gratis tu akar ruas ni huriam. Pakema hamaloon nasida Tuhan jala patau ma nasida. Ali di bata amanami nang panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon ari ulang tahun ni huriam na merapot ganup ari Rabu ala nang jumonok nama Tuhan ari pesta puncak di bulan Oktober. Ajari panitia Tuhan Leon hasadaon ni roha mardongan habis suhom mandasida Tuhan dot hasadaon ni roha lau patupahon salu na di parapotoni los makobasi di bagasan hai pason nasiako. Ho Tuhan namin na mangukap roha ng pikiran ni sudi ruas ni huriam dohot parhalado asarap hami Tuhan lau pahibakon pakobasyon ni tonga-tonga ni huriam. Ali Tuhan las roha nami rap hami manangyakon akadungan nami na marulang tahun natutubo dohot na marulang tahun pardungan saripeyon. Sayang gia ma Tuhan di bagasan hai pason do kajang ni umur salu na marulang tahun dohot akka keluarga na marulang tahun pe Tuhan. Asa di leoko holong nang dami nasiako boy di jakon nasida Tuhan ho di parumah tanggaw nasida nang gabi ojan di parumah tanggaw nasida. Ali di bata amanami udang desihirimon nami di parumah tanggaw nami di parianak kono Tuhan di anak kon nasukarejo dope do namangalului si rokap ni toddi patongom may ho Bartolomeo ni Roham jaloon ni akka namangido di bagasan tangiyang manang hapor seon nasitong may on ma Tuhan tangiyang do ili-ili nami marhiti anakmu Kristus Yesus martangya kami Tuho. Amin. Mari di mahitahu tapasa ma peliata tujulo. Oh
yakon ma peleata. Ali di bata amanamina di banua gijang, hodo haroroan ni salut sileon-leon na dinggan dot nasa ulibasan na maliutus. Upasat hami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asaw para siya kami pilihanon, pati bulukon harajaon mo, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroka nami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaumu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matu kami saderen hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasorhon ma damena tutotim.
Tuhan.